laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ما زلنا بمشيئة الله جل شأنه في مواصلة هذه المذاكرة وهذه الدراسة في صحيح الآداب الإسلامية لمؤلفه حفظه الله تعالى ورعاه شيخنا وحيد عبد السلام بالي، ونحن اليوم في الباب 12 آداب الحج والعمرة. رأيت الله تبارك وتعالى أن جولين الأرم صلى الله عليه وآله وسلم سلمني وسلمنا go julɓe ɓen hawti ngon woni salminago islam. ala hiɗen jokkito ha joni nde ɗo dursande nde fuɗɗinoɗen ko sahihul adabil islamiyya nde cheikh wahid abdousalam baali windi fi nattugol julɓe ɓen e neediji ɗiɓe hani netorde ɗi. hande hiɗen ka needi 11 woni adabul hajj wal umra, needi yahugol jonnita oɗo farilla joaɓo e farillaji islamu ɗi woni alhajj. ɗum ɗon ko farilla toɗɗiɗo e dow kala julɗo heɓuɗo feere mu'um fil umri marra, e nder gurnanɗal laawol gotol ko farli ɗum kala julɗo mo tawta allahu subhanahu wa taala newnani ɗum heɓugol feere woni azzadu warrahila. wono jalla wa ala wiiri walillahi ala nnasi hijjul bayti kono ko man istataa ilayhi sabila. si tawi neɗɗon heeɓi feere woni azzadu warrahila njooɓa e ko waɗɗe yaare, haray hajju ngu waɗɗike moye gurnanɗal laawol. haray hande ko neediji ngal ɗo tugalal jooɓal jeeyaɗum e tugale islamu ɗen woni ko wonɗen janngude. ina jeeya ko janngeten e ngal ɗo damal. awalan al istidadu lil hajj bi tawbatin sadiqa, heblanorgol oɗo hajju tuububuye laaɓuɗo si fokkita ton. saniyan raddul madalim, etagol jonnita yimɓe ɓen toñanɗe maɓɓe e haqqeji maɓɓe wondi ɗin hakkunde ma e maɓɓe an faalaɗo yaade hajju ngu. salisan an nafaqatul halal, etagol ɗaɓɓa nafaqa ko nafwara fi yahugol ton haraka ka dagi ɗum heɓi. rabi'an al ikhlasu fil hajj isti'dadan wa tajahhuzan wa ada'an, laɓɓinangol allahu tabaraka wa taala ka hajju, ka heblagol wo, ka mooɓitugol fi yahugol wo, ka jonnitoygol dewal ngal ton wo. khamisan ikhtiyaru rafiqi salih, suɓagol yaadiɗo moƴƴuɗo ka yahugol. sadisan kitabatul wasiya, neɗɗo on winda ko faala yo laato kon ɓaawo gurdam muɗum ɗan si o fokkita ton. ko waɗi assafaru ko madannatu inqita'il haya, settagol ko nokku ka tañƴinora neɗɗo on gurdam mum no wawi lannoyde ngol laawol, o wasiyo so yaha. sabi'an ta'allumu fiqhil hajj, neɗɗo ngeto janga taw e ngal ɗo damal ha o ɓeyda ngal faamude so fokkita ton. saminan wa akhiran woni kasratu salati fil masjidi l haram, so hewtoy ton o ɗuɗɗina ko juulata ka juulirde allahu tabaraka wa ta'ala ɓurde mawnude e juulirɗe ɗen fof ka dow leydi ɗo. ko ɗiɗo jeetati woni ko jangete e ngal ɗo damal bismillahi ta'ala. awalan woni al istidadu lil hajji bi tawbatin sadiqa, heblanargol nguɗo hajju tuububuye mo tawata ko gonguɗo, wona tuububuye sama kalajo. ko waɗi hunaka tawbatun tahtaju ila tawba laysa muraduna hadhihi tawba. karmokoɓe tarbiya wa suluku ɓe wi hino woodi tuububuyeji wonaɗi tuubeɗe hiɗi hato jinni e tuubanede kanji tigiri kadi, wona ɗin wonde wiwde. hunaka tawba tahtaju ila tawba, no woodi tuububuyeji wonaɗi tuubeɗe kanji tigiri no ɗi tuubira noon hiɗi hato jinni e tuububuye goɗɗo go fi majji kanji tigiri, wona ɗin ɗon noon wona wiyeede ko tawbatum
sadiqa nasuha. التوبة woni tariqatul falah. qala allahu ta'ala wa tubu ila allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. ɓe dallinori aya suratul nur wo attawbatu tububu ye on ko ɗum woni tariqul falah, laawol malal bani adama ngol ko ɗo heɓoto. qala allahu ta'ala, allahu to ɗo wi'i wa tubu tuube hooton ila allahi faade ka allahu on jami'an non foppu moɗon ayyuhal mu'minuna konon yo gonɗinɓe woni worɓe woni sonnaɓe la'allakum fihi onon tuflihuna yon heɓu malal ka joomi moɗon. rawa muslimun an ibn umar radiyallahu anhuma qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya ayyuha nnas tubu ila allahi fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marra. imam muslim ɓe fillike ka sellude maɓɓe ɓe ɗette ibnu umar radiyallahu anhuma qala ɓe maaki qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya ayyuha nnasu kono yo yimɓe tuubu tuube hooton ilallahi faade ka allahu on fa inni min atubu miɗo tuuba mi hoota ka joomi meɗen fil yawmi e nder ñallal gootal ilayhi mi hoota ka makko mi waɗa ɗum 100 marra laabi temedere. ko ɗo woni aqallu daraja istighfarul muslim al yawmi. astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi. aqal julɗon no hani heɓude ɗum laabi temedere ñalla. ko adi nelaɗo on gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhara ma hadha yatubu ila allahi fil yawmi 100 marra fama baluka anta. nelaɗo on yafanama kala ko feƴƴi kala ko arata ɓe waɗay ɗum ɗo laabi temedere ñande wo ñande ammo fi mum wowlaka on taw ko ɗum hanɗa wadde. ko ɗo ɓuri fanɗude. haray ɗum ɗo hino jeeya ko hanuɗen wattande hakkille mum bisimillah. saniyan hino jeeya e neediji hajj raddul mazalimi, ɗettugol tooñe ko tooñi yimɓe ɓen ko yalta e majje siko haqqe toɗɗaɗo jonnitaɓe. si tawi koye ɓanndu maɓɓe dagintinnoɓe ma toranoɓe yaafuye ma ɗuɗɗina toranagol ɓe yaafuye, toroɓe yaafuye ma ɗuɗɗina toranagol ɓe yaafuye. mi mana haqqe bani adama e dow bani adama si hootika ɓanndu makko woni irduhu hara a ño'umo ma a wowlu e makko ko yiɗa ma a wowlu e makko ko wela wowlede. tuubugol ma e ɗum ɗon ko imma maslaha on hino jaɓi hiɗa haynorimo sa ari a wii kaari haray dey min mi meeɗima wowlude hunde kaari haray miɗo toroma ya yaafola mi wattata inchallah oyna ellala mi yaafike. siɗa andirimo ngol ɗo laawol e ndeɗo neware ko ɗum ɗo waɗata hiɗa andirimo jaɓugol yaafagol ngol kono ko so andali bone on a wiye tummiɗo toroma komi falji e maɗa o yaafoɗala ko waɗi wawata mankude. so wi o yaafike haray gasi. amma noon so tawi o innay ko ma yeetoɗami ɗum ko honɗum o addani goɗɗum ngo tawa si a wolanimo ɗum ɗon ko fitna goɗɗo ngo addata. imam ibnul qayyim al jawzi rahimahullahu taala ɓe maaki ɗon haray ko yaltirta e tooñe makko ɗen ko ɗuɗɗingol toranagol mo yaafuye e ɗuɗɗingol wowlugol moƴƴere makko ka wowlaynoɗa ayyibe makko. tubaddilu sayyi'a bil hasana. kala ka aybinaynoɗa mo wowla gakke makko wowla bone makko bonna inde makko yiltitoɗa rewta e ɗin nokkeeli fenna hoorema waccamo wowla moƴƴere makko hara o anda wanoɗa hari a jaɓata o anda sa eɗen famude. ɗum ɗo hino jeeya e laawi ko neɗɗo yaltirta e haqqeji yimɓe ɓen. ko waɗi ari ka selluɗe ɗiɗi an abdillahi ibn umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal az-zulmu zulumatun yawma al-qiyama. na aduna ɗo kono ñande darngal ko tooñe ko ni ɓe moolanaɗe wonanta neɗɗo tooñowo.
ibnu umar wi nelaɗon ɓe maki alayhi salatu wassalam azulmu toñugol yimɓe ɓen ka aduna ɗo zulumatun ɗum ko ni ɓe wontanoyta joom muɗum yawma alqiyamati ñande dargal aadana allahu min. ثانيا هكتي دون حديث مو امام مسلم في صحيحه عن ابي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم فيما روي عن الله او فيما روى عن الله تبارك وتعالى انه قال يا عبادي اني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. قال سعيد كان أبو إدريس الخولاني إذا حدث بهذا الحديث جثى على ركبتيه. هاي أولو حديث مولود يي علامة أبو إدريس الخولاني دانكورنو حديث غارم يوده أولو حديث كو حلتك تحريم الظلم. إمام مسلم بفيلي كسل نمأ إبدت أبو ذر الغفاري رضي الله عنه تنهي ندتي نلادون صلى الله عليه وآله وسلم نلادون ندتي جومي من تبارك وتعالى دنهي نويه الحديث القدسي ما دون الحديث الإلهي ما دون الحديث الرباني يدفون دمبري أندو كوادي لفظه كمن رسول الله عليه الصلاة والسلام ومعناه من الله عز وجل. أما القرآن لفظه ومعناه من الله عز وجل. أما الحديث النبوي فلفظه ومعناه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يعني كودي غوتون فونو ماري جبال. القرآن لفظه ومعناه دن كونغونغول معنى مو فوق كجوم من يوري جبريل أدي جوني نلابو. حديث القدسي كونغول كونلا دوني ماكو دي معنا اونكو جومي من وني بي جونودي. الحديث النبوي كانيون دنغانغال كونغول و معنا اون wo ko enela do on iwri jomi men newnani be yewtu dum kambe ko dum woni pecce dum do jonnon hebe detti Allah tabaaraka wa ta'ala odo hadith wonde ma jomi men wi ya ibadi kono yejiya be an inni min haramtu dhulma mi harmini toñeden ala nafsi e dow hoore an wa ja'altuhu mi wattini den don toñe baynakum hakkunde modon muharraman koko harmina mi harmini toñe e an min mi harminta bi mana min mi toñata mi wattini toñidir gongol hakkunde modon koko harmina ko satti wo ko satti fala tazalamu wata on toñidir ala wazni tafa'alu tan waddum ya ibadi kono jiyabe an kullukum on faw dallun ko on majjube illa suwana man hadaytuhu ummu mi fewni fastahduni fewno relan ahdikum mi fewna on ko doni asli al insan ko al jahala
jomumen o wi'i wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. ɗum woni asli bani adam. ko ɗum si goto yuɓɓo wi yabna adama ta'allam fa inna al mar'a la yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. ala jibinteɗo hara ko gandu mo yiiɗa jangi wo o jangu. ala kadi walotoɗo hoyɗa gandal o finaw tawa o jangi. mo yiiɗa wo jangi o jangu. asli neɗɗo ko majjere. idan neɗɗon koye ɗaɓɓiri joomi meɗen peewal e gandal joomumen walla mo o ɓeyda wakkilade. jalla wala o wi ya ibadi kono yo jeyaɓe an kullukum on fof jaa'un kon weela ɗum illa so wona man at'amtuhu on mo mi ñammini fastat'imuni ñammino reelan ut'imukum mi ñammina on. ya ibadi kono yo jeyaɓe an kullukum on fof arrin ko on holuɓe illa so wona man kasawtuhu on mo mi holtini fastaksuni holtino reelan aksukum mi holtina on. ya ibadi kono yo jeyaɓe an innakum onon tuhti'una hiɗon falja billayli jemma wanna haare e ñalorma wa ana min aghfiru dhunuba miɗo surra bakkatuji ɗin jami'an di foppu majji ko ɗaɓɓira ɗon ko fastaghfiruni insinelan aghfir lakum mi surrana on. ya ibadi kono yo jeyaɓe an innakum onon lan tablughu on wawata yottade durri lorrugol lan fatadurruni sakko lorromi ala ko waɗata lorra allahu tabaraka wa ta'ala. walan tablughu on wawata yottade kadi naf'i nafugol lan fatanfa'uni sakko nafummi a waɗata hunde ko ɓeydatamo. hara idan ya ibadi kono yo jeyaɓe an law anna awwalakum sinno aramɓe moɗon ɓemmen adam wa akhirakum e sakkitiɓe moɗon wa insakum ka yimɓe moɗon wa jinnakum e ka jinnaji mo'on kanu ɓeɗo fof ɓe laatinoke ala atqa e ɗo ko ɓuri hulude joomi meɗen qalbi ɓernde rajulin gorko wahidin goto minkum jeyaɗo e moɗon woni nelaɗon alayhi salatu wassalam si fof ɗoftineke joomi meɗen ka muhammadin alayhi salatu wassalam o wima zada zalika nden ɗon ɗoftare mon on fof ɓeydatano fi mulki kalamu an shay'an hay e hunde. ya ibadi kono ye jeyaɓe an law anna awwalakum sinno aramɓe mo on wa akhirakum e sakkitiɓe mon wa insakum e yimɓe mon wa jinnakum e jinnaji mo on kanu ɗum fof laatike ala afjare ɗo ko ɓuri bandinkinade qalbi ɓernde rajulin gorko wahidin e gooto ma naqasa ɗum ɗon ɗuytatano zalika on bandiyagal fof ɗon min mulki e laamu an ngon shay'an hay e hunde. awa dundanan kagal e bandiyagal ko waɗɗo on habbiti o hettoye. ya ibadi kono yo jeyaɓe an law anna awwalakum sinno aramɓe mo on wa akhirakum e sakkitiɓe mo on wa insakum e yimɓe mon wa jinnakum e jinna mo on qaamu si ɓeeɗo fof darinoke fi sa'idin e tulde wahidin wootere fa sa'aluni ɓe torilan goto fof haaju muɗum on fa ataytu mi jonni kulla wahidin kulla insanin e oɗo riwaya kala neɗɗo mas'alatahu torare makko nden ma naqasa ɗuytatano zalika konko mi okkori ɗon fof min ma indi ɗum ko woni ka anga illa si wona kama yanqus wano ɗuytirta almiqyatu meselal ngal ida udkhila singal ukkama albahra ka nder maayo ngal yaltinama. ya ibadi kono yo jeyaɓe an innama faame hiya ɗum ɗon a'malukum ko golleji mon tun ɗum wonɗon gollude uhsiha lakum mi moɓanay on ɗum mi mara suma refti o waffikum mi yoɓoya on ha timma iyaha ɗen golle mo ñande dargal faman wajada kala tawɗo ko yoɓa ko ñande dargal hayran ko moƴƴere falyahmadillah yo yettu allahu newnanɗomo wallitimo e ɗum waman wajada kala tawoyɗo ko yoɓa ko gayra dhalika wona moƴƴere nden fala yalumanna wa tawfiru illa nafsahu si wona hoore makko ko waɗi o jonnama ko daro o gollira. qala sa'id kana latino abu idris al khawlani ida haddasa siɓe fillade bi hadha al hadith oɗo hadith jasaɓe jiccotono ala rukubatay hikka dow koppi maɓɓe siɓe fillo o hadith min shiddati ta'zimihi li hadha al hadith sabu tiiɗugol ma'ana ko woni kon e nder hadith on si waktu no woodi ko hadith mawnuɗo piiji muɗum ni kono en faami tarjama makko on yo Allah subhanahu wa ta'ala newna en ɓeydorgol nafitorgol. salisan ina jeeya e adabul hajji wal umrah annafaqatul halal neɗɗo on eto
ka heɓata ɗon ko hajjiro e haraka ka laaɓi hara wona e qimar carte wona e peemi wona e yeeyugol ko harmi wona e ɗaynugol wona e jamfagol wona e wujjugol yimɓe ɓen na ɗaynugol ɓe heɓoto ko hajjiroya yo taw koko laaɓi poy fagga heɓi noon yaha rawa muslimun an abi hurairata radiallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayuha nnas inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك أولو رواية إمام مسلم بفلك بدأت أبي هريرة رضي الله عنه وعندما نلاد صلى الله عليه وآله وسلم بماكي أيها الناس كونوا ييمبه إن الله أندي طيب كولابدو لا يقبل جبتا يقول لجدين إلا طيبا سوانا كولابكم ko waɗi wa inna allahu on amara o yamiri almu'minina gondimɓe ɓen bima amara bihi ɗum ko yamiri almursalina nelaɓe ɓen o hawti ɓe yamirore fa qala o wi e haqqe nelaɓe ɓen ya ayuha rusulu kono yo nelaɓe kulu ñaame min attayibati immorde laaɓuɗi dagiɗi ɗin wa'malu on say wawo gollude salihan ko moƴƴi kon ko waɗi inni min bima ta'maluna dendangal kon ɗo gollude kon alimun komi anduɗo jaka newnanede gollugol salihan ko samaratul akli min at-tayyibat ko sa ñaami ko laaɓi hoyfa foygi tanoɗa gollugol ko wiyeteno moƴƴi sa ñaami a wuuri ko harmi ko ɗum teddinta joɗɗine hara gaynta e hunde wa qala ta'ala jomen o wi ya ayuha alladina kono ɓen amanu gondimɓe kulu ñaame onon kadi min tayyibati morde laaɓuɗi ma razaqnakum ɗum ko men arkisi on taw ñaamu harmuɗi ɗi summa ɓaaw ɗum zakara nelaɗon ɓe janti arrajula gorko gooto mo tawata yutilu safara mo juutinayno setoyimo seto ko juuti ash'ata tay ko wuyguɗo akhbara fungitiɗo yamuddu himo fonta yedayhi juuɗe makko ɗen ila sama faade ka kammu himo wiya ya rabbi kan yo joomi okkoran ya rabbi kan yo joomi okkoran tawi noon wa mat'amuhu ñamete makko on haramun koko harmi wa mashrabuhu ko yarata kon jaram makko ɗan haramun koko harmi wa malbasuhu ɓornateɗi makko ndin ka heeɓi ɗon haramun kaka harmi wa guziya ko ne'ira kon ha o ñanɗi bil harami koko harmi fa anna ko honno yustajabu li dhalika on o jaabinirante mo wuuri ko harmi haray uddi damal jaabinanede duwa aadana allahu min alharam rabi an ina jeeya needije hajje umra al ikhlasu fi lhajj isti'dadan wa tajahhuzan wa ada'an ko ɗiɗo tati neɗɗon jokki ko heblagol ko laɓɓinalngol jiyaɗon o laɓɓinan allahu tabaraka wa taala ka hajju isti'dadan woni ka heblagol fokkitugol ngol no eɓɓitorto noon fi yahugol o laɓɓinana ɗum joomi men hara imminalimo illa lillahi ta'ala wa tajahhuzan ka haɓɓugol sawdu makko ndun o fokkita so fokkiti neɗɗo wonɗo haɓɓude sawdu ndu o setorta ndun ɗum wiyete tajahhuzu o eto ɗon kadi laaɓana joomi men wa ada an so hewtoyi makka o fuɗɗike dewal ngal o laɓɓinana ɗon kadi joomi meɗen awa mo marɗo nokkeli tati ka heblagol o laɓɓina ka haɓɓugol sawdu fokkita o laɓɓina ka yahugol jonnita golle ɗen o laɓɓina ko waɗi fa fi sahihayni an umar bne alkhatab radiallahu anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallama qal al a'malu binniya wa likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulih fa hijratuhu ila allahi wa rasulih waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi oɗo ko riwaya goɗɗo go
ari ka sellude ɗiɗi ɗetta Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ɓe maaki nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki al amalu golleji ɗin binniya ka annuye yoɓirte wali kulli mri'in no heerani no woɗani kala neɗɗo ma nawa ɗum ko anni faman kanat kala on mo tawta laatike hijratuhu fergu makko ngun ko imminimo kon ilallahi ko faade ka allahum wa rasulihi e ka nelaɗo makko on haray fa hijratuhu fergu makko ngun ilallah ko faade ka allahum wa rasulihi e ka nelaɗo makko on wa man kanat kala on mo tawta laatike hijratuhu fergu muɗum ngol li duniya ko fi heɓoygol aduna yusibu ha mo heɓoyta aw imra'atin ma ɗum ko fi debbo yatasawwaju ha mo o jomboyta haray fa hijratuhu baraji fergu makko ngun ila ma hajara ilayhi ko ɗum ko feri e muɗum so heɓali ɗum haray o perdi ɗum ɗo woni sirru heyɗintingol jiyaɗo on annuye on wonande dewe ɗen ko heyɗintinnana dewe ɗen annuye on ko waɗi ɓe inni ahlul yaqaza adatuhum ta'at wa ahlul ghafla ibadatuhum adat yiltondire yimɓe finuɓe andi ko waɗete kon e julɓe ɓen dewe maɓɓe ɗen wonay dewe aadaji maɓɓe ɗin wonta dewe ko waɗi bi husni niya tanqalibul aada ibada bi husni niya si annuye o moƴƴi aada on no wontane dewal ngal heɓirta baraji wattagafulu ani niya yusayyiru wa yuhawwilu al ibadata ila aada ko ɗum si tawi no hatto jinni kala dewal ngal natata e mum ma kala moƴƴere nde natata e mum heyɗintinana ɗum annuye komi woni waɗande ɗum ɗo ko taqarruban wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla mi ɓattoray woni ɗum ɗo joomi an mi maccinɗinoranay woni ɗum ɗo joomi an ko welaye makko mi on ɗaɓɓirde ɗum ɓe wi nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki jiyaɗo haysi ko kala ko o waɗi o laɓɓinani joomi men o yoɓete ha hewti ko ɗettata o jonna ɓeygu makko e ɓeygu makko yahu marse defa ɓe ñaama hatta ma taj'alu fi fiyi imra'atik sharti on koye taw a heyɗintina e annuye ɗum si ɓeygu ma wi o kelan ɗo paasi mi yaha nokkel kaari ɗum no hani yaadude annuye heyɗintinaɗo ka nder jiifa yaltina paasi ɗin si jonnamo sadaqa windete o nawnihin ɗo ordonnance on no hani yaadude annuye ka pharmacie sodoygol o adda jonnamo kullu shay'in tujaddidu lahu niya khalisa lillah adatuka tanqalibu ila madha ibadat ɓaya heɓay on say baraji si a welsidike dewe maɗen tigiri wonta adat ko ɗum si ɓe inni qa'ida on wi'i ahlul yaqadha adatuhum ibadat wa ahlul ghafla ibadatuhum adat ko waɗi ko bi husni niya tanqalibu al aada ibada joragol ɗo ñaama ko aada sa heyɗintinni annuye wonta ibada sa ñaami a gayni windaneɗa baraji kono so tawi ko ñamugol tun wonɗa ñamande haray moƴƴali ko ɗum si oɗo hadis karamo ko ɓen hiɓe wowi udditirde mo defte ɗen fi andintingol jiya ɗon ko woni natude mum kono hato jinni heyɗintingol annuye kon wonɗa waɗande ɗum heyɗintinna ɗum si fuɗɗoɗa imamu nawawi ko noon udditiri riyadu salihin ko noon ɓe udditiri al adkar ko noon ɓe udditiri arba'ina nawawiya maɓɓe on ko noon imamul bukhari udditiri as-sahih ko noon allama abdul ghani al-miqdasi udditiri umdatul ahkam den go fof ko tanbihan li talibil ilm an yujaddida niyyatahu fi talabil ilm hadisi kuro ɗon on rawan nasa'iyu bi sanadin hasanin an abi umamata al-bahiliyi radiyallahu anhu قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر له والذكر ما له فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا شيء له فعادها 3 مرات يقول له رسول الله عليه الصلاة والسلام لا شيء له ثم قال إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه
imamu nasai ɓe filli ke ka tuuge ka sunan maɓɓe ɓe sanadin hasanin tuugi nande nen no dallinore ino ɗettaɓe umamata albahili ɓe make radiallahu anhu jaa arino rajulu gorko ila nabiyi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam fa qala wi ara ayta yetelan nelaɗo rajulan fi gorko mo tawata gaza o dawi ka jihadi yaltamisu himo ɗaɓɓaton al ajira baraji ka joomi me en wa dhikra e jantore nden moƴƴere nden ka yimɓe ɓen ma lahu ko honnugo mareni jihadi fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam la shay'a lahu o ala fusɗon ka joomi men ko waɗi o jillidiri hakkunde ko joomi men heani heerorde kon e ko yimɓe ɓen hana heɓude geɓal e mum kon fa aada ha salasa gorko on filliti ɗum o landiti nelaɗo laabi tati salasa marratin ɗiɗo fof yaqulu lahu nelaɗon no jaabomo alayhi salatu wassalam hiɓe maka la shay'a lahu wimami fuyo ala ngal ɗon dewal makko summa qala on sayɓe maaki inna allaha la yaqbalu joomi men jaɓata min al amali e golle ɗen illa ma kana lahu halisan sina ɗum ko tawata wonandemo heeri ke laaɓi wabtughiya bihi wajhuhu ɗum ɗaɓɓira kadi saabu yeeso makko ngon ka gotum e ɗiɗo manque o hara e dewal ngal bonori ko ɗum si tawi umar ibn al-khattab radiallahu anhu ɓe makayno si ɓe rewa waɗi dewal e waɗaningal allahu tabaraka wa ta'ala ɓe makayno allahumma ja'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wala taj'al li ahadin fihi shay'an joomi mi torike ma waɗanan golle an ɗe fof moƴƴe waɗanan ɗe ɗe foppu laaɓanɗe ma ta waɗan hay e gooto geɓal e ko mi rewa e maako ko waɗi nelaɗon ɓe maaki si ni jiyaɗon kafidi e joomi men goɗɗum ka dewal joomi men accida e mo e ko kafidi kon man ashraka ma'i gayri taraktuhu wa shirkahu hadis on wi'i joomi men wiye hadisul qudusi kala waɗanɗolan dewal o kafidimmi e goɗɗum ma goɗɗo e ngal ɗon dewal min mi sortoto mi accidamo e ngal ɗon dewal ko waɗi ana agna shuraka ko min ɓuri alɗude kafide teɓɓe fof khamisan ikhtiyaru rafiqi salih suɓugol jiyaɗo on ka yaadu hajju ma ka wondigal makko gurnan aduna ɗan mo o yaada taw yo taw ko moƴƴo روى الترمذي وحسنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل وفي رواية لأحمد من يخالط هذا حديث إمام الترمذي بماكي أبو هريرة عليه الصلاة والسلام بماكي الرجل نقض غرقه ala dini khalilihi himo e dow laawol diina njaatigi makko falyanzur yo ndaaru ahadukum gooto fof e mooɗon man yu haalilu mo on jaatodata on o welda yo suɓɓu on ko waɗi sa weldi tun e neɗɗon woni njaatigi ko heewi kon ko welatamo kon welete ko jokki kon a jokkay ɗum ha gooto fof noon e mon yo suɓu njaatigi yo taw ko moƴƴo wa fi riwaya goto fof e mon yo suɓu man yu haalitu on mo o jillondirta naya ukkodir e wonɗo o wonɗo hiɗa faala moƴƴude rawa abu dawuda bi sanadin hasanin an abi hurayra an abi sa'idin al-khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la tusahibu illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun abu hurayra ɗo abu dawuda ɓe fillike ka sunan tuginande nden hino wawa dallinorede woni ɓe hasan abu saidin al-khudri ɓe maaki nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki la tusahibu wata wondi no waɗa njatigi illa mu'minan si wona gonɗinɗo joomi men wala yakul wata ñaamu ta'ama ka ñaamete maɗa on illa taqiyun si wona huulowo allahu tabaraka wa ta'ala ɗo noon watten hakkil hadise on no waalori ɗo ni ko da'wa khususiya wona wolede ɗo fiimo da'wa khususiya ida faala defude ñaamete noddita moƴƴuɓe ɓe ñaamane on ñaamete
wata suɓu ɗon fasiki nodda ɗon wala yakulu ta'amaka illa taqiyu kono hadis on o ala sappade harmude okkorde mo gonɗina joomi me en wala wolde ɗum sa a defi ɗo ñamete peera ma a defi ɗo ka maɗa ñamugol si a ɓanni ɗon haray a suɓa e ñamowo ɗon o na suɓata ɗum sa defi a ɓanni soƴƴaari goɗɗo hewti fewndo ɗon no hiwro on a naaray mo ha tanjinoɗa haala taqi si wiya ar ñaamen ka a wiye tun ar ñaamen wa in kana min afjaril fujjar honno wiyatama ar ñaamen ka kesi awa naaɗon si tawi ɗon ko da'wa khususiya ɗo faala inchallah si lewru ndu maayi ɗo mi yoɓama sago mi sooday ɗo hay ko gertoɗe ɗiɗi mi defa e mi nodda inchallahu kaari ɓen wata watto e maɓɓe illa taqiya lianna hadihi da'wa khususiya amma noon aɗa jombude a defi arɗo ɗon woñamay taqi gayru taqi fasir kafir mubtadi arɗo ɗon wo yakul amma addawa ida kana khususiya innama takhussuhu ahla tuqa fami hadis on koni wolde kon وفي الصحيحين عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير فحامل المسك إما أن يحظيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثا كديدو جوكيمو أريك سلودة ديدي ندت أبي موسى الأشعري رضي الله عنه ودتين لارون صلى الله عليه وآله وسلم بماكي إنما فهم مثل الجليس الصالح مثل neɗɗo jooɗo diiɗo wondiɗɗo moƴƴo wal jalisi suu'i e misal jooɗiiɗo wondo daaɗo bonɗo arano on moƴƴo on ka haamilil miskino waywa njaatigiijo yeeyoowo parfait sa heɓii njaatigi weldiɗɗo mo tawta golle mum ko yeeyugol parfait a ɗon no waɗi geɓal wona fihil kiiri ma yuttowo biwɗi wuttowo biwɗi woni biwɗi mbayla kan ɗum wiyete alkir wuttowo biwɗi sa heɓi jaatigi bayllojo wuttowo biwɗi en wiya al noon jaatagol bayllojo no harmi dey kono sa waɗi kabareru makko num jooɗor ɗum a yiitay wiyaka suɓa jaatagol bayllojo moƴƴa dey nelaɗon ɓe makal ɗum kono sa waɗi kabareru makko num jooɗor ɗum ittora wula a yi e coñci maɗen honto sakkitorta wona fihil kiiri wuttowo biwɗi misal mum no arde ɓe maki fa hamilul miski jaatigi yeeyo parfum piiji tati marɗa e makko imma an yuhdiyaka imma fotton son fotti tun himo joggi gokkum o uddita ko goynda tuɓi junngo tuɗa o wujane ɗon onna wuja ka ɓanndu wuja ka coñci mo fottuɗa o waynodira e luuri jaatigi agal ngal moƴƴi ka moƴƴani moƴƴi wa imma an tabta'a minhu ma ɗum sooda e juuɗe makko marana hoore ma harana yon fottu o wujane a perdi ka a perdali ɓayde jogii ko urnora wa imma an tajida minhu rihan tayyiban ma ɗum o okkoraali ma wujiɗa a soodaali maruɗa kono si ɗon wondi ko luuɓi tawatama ko waɗi koko uuri o jogii ɗo kadi a lorrike sa gayni o a tawi na o ɗettata ko nafihu kiir ko wutto biwɗi kon ɗo ndettuɗa imma an yuhriqa thiyabaka sa waɗi kabureru nun ittirɗo wula o sunnay coñci maɗi ko waɗi fiiɗa nder ton hatta o wifa bayloɓɓen ko nafata ɓe ko kembu fettay ɗum kembu teli on ko ɗen moƴƴi e kabureru ɗen noon ko fettayɗe tun sa ɓorni kekesi a jooɗi ke nder ton ayiye ko nelaɗo maaki ɗo ko nayne wooli ɗum sunnay coñci maɗi wa imma an tajida rihan habisan ma ɗum o hendo jangi kornungi o ukkangi nder ton o wutta ɗum fof wona curkiwi ɗojja ha ñande yaltuɗa nder ton
a waynondirta e goto e ɗiɗo ɗo nun ko misal neɗɗo moƴƴo e neɗɗo bonɗo na noon misal bayillojo no boni misal yeeyo parfait no moƴƴi dey mi anda siɗen faamude wona misal yeeyo parfait no moƴƴi dey yeeyo parfait noona bonɗo wona misal bayillojo no boni dey bayillojo noona moƴƴo annabi Dawud alayhi salatu wassalam kana haddadan ko bayilloɓe wonno ka kana bayilloɓe wonno ko bayilloɓe kana haddadan ko annabi Dawuda okka tafugol dolokke waɗanamo sarde bouton kamɓe okka tafugol tuuba waɗanamba duhol hara ko njandi wa alanna lahu lhadid ñandi nin hoyani ɓe wonno cancol hoyri ko bayilloɓe wonno taw si bayilloyagal no boni bona dey faame moƴƴa dey tan yaltuɗo wiyen wiyama bayilloɓe moƴƴana ɗum wiyaka ɗo yeeyo parfait no moƴƴi wiyaka ɗo bayillojo no boni ko misal si tawi neɗɗo ni neɗɗo lorra a jokkimo a yiitay si neɗɗo ni neɗɗo ɓurtu e moƴƴere sa jokkimo kadi a nafitoray ko ɗum wona wolede faami ke sadisan kitabatul wasiya jiyaɗo on si yahay setew mo hani heyɗintinde wasiye makko on si mo mari ko wasiyoto ففي الصحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده أريك سلو ديد ابن عمر وين لارون عليه الصلاة والسلام بماكي ما حق هاننا امرئ نتو هي اغوتو مسلم جلدو lahu hara himo mari shay'un hunde nde tawata yuusi fihi himo faala wasiyade e nden hunde hara yabitu kadi o waalay laylatayni jemmaje ɗiɗi jokkondirɗe illa si wona tawa wa wasiyatuhu wasiye makko on maktubatun no winda indahu ka makko no mara hollaka waali siɗa mari ko wasiyoɗa a wasiyoto no woodi noon kadi ɓe ala ko wasiyo fus hay fus ala miskini bi ma'na al-kalima madha yusi hay fus kono siɗa mari moyen ɗa mari ko faalaɗa wasiyade hara ɗa yeli ɗum ɗo si waɗi tum miɗo yiɗi ɗum ɗo yo wonu si mayde johilanɗo miɗo yiɗi ɗum ɗo e jawɗi andi waɗu ɗum ki sammara waɗi jawɗi bi mana mayde juhay mayde no wawi juhude karamo ko ɓe lurri an mawtil faja'a yanugol tun neɗɗo on o maaya karamo koɓe tarbiya ɓen hiɓe lurri min haysu salahiyya wa salbiya ene ko ɗum ɓuri moƴƴude e julɗo on ka ɗum moƴƴa e julɗo ikhtalafu fi hada ikhtilafan kathira woɓɓe maɓɓe wi'a mawtul faja'a ko rahatun lil muslim ko shiddatun alal fasiq ko waɗi mawtul faja'a ko maayugol ka eɓɓita si mayde noon juhi neɗɗo ko hanuno eɓɓitude fof fuutotomo eɓɓitude siko gonɗinɗo noon timminnoɗo ko waɗete kon haray o fowti ka ko waɗi o nawnaali o yirigaaki o yiribaali o ndaaraka o yurmaali so maayi ɗo ko raha alal mu'min kono fasiqiijo fellituɗo no heddori 50 maayi bimbi ono tara sipiiji ɗuuɗuɗi sifa nde mayde moƴƴaay o so nawnuno no gasa woodayno ko o heyɗintinni wooday ko o yiltiti wooday ko watti hakkille mum ka ɓay hay gooto yelaaki maaydude bandi yaagal yaaday ɗum mo yiiɗa ono wiigol du'a meɗen tori du'a no anndinaani yaarete ton si mayde noon johi oɗo e hoore ɗum haray moƴƴi amma in kana mu'minan ma yadurruhu bi idnillah sabi'an woni ta'allumu fiqhi al-hajj no jeeya ko haana wattanede hakkil jiyaɓe no haani janngude ngal ɗo damal siɓe yaaka hajj rawa al-imamu ahmad bi sanadin hasanin an zirr ibn hubaysh qala ataytu safwan ibn assal al-muradiyya radiyallahu anhu فقال ما جاء بك
قال فقلت جئت أطلب العلم قال فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من خارج يخرج من بيت في طلب العلم إلا وضعت له الملائكة أجنحتها رضا بما يصنع. قال جئت أسألك عن المسح بالخفين قال نعم لقد كنت في الجيش الذين بعثهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأمرنا أن نمسح على الخفين إذا نحن أدخلناهما على طهر ثلاثا إذا سافرنا ويوما وليلة إذا أقمنا ولا نخلعهما إلا من جنابة. هذا حديث كفضل التفقه في الدين. إمام أحمد بفل كبدت أوضو ويتادو زر بن حبيش نوي مئرين صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال أوياني صفوان ما دون صفوان وي ما جاء بك كونون أدما عن زر قال وي فقلت جئت أطلب العلم هذا شرف كو أدي مهامي هوتي كما دو يا صفوان كو دبوغول غاندال قال كسان صفوان وي فإني من سمعت منني رسول الله نلار الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول بماك ما من خارج ألا يلتو يخرج من يلت من بيت يسود مود في طلب العلم هركو دبغول غاندال يلتنيمو إلا سوانا وضعت وجتاي ولنا له ونندم الملائكة ملائكة بين أجنحتها غبتانجي مودون إن يو ريودون reban sabu weltorgol bima yasna'u ko o woni wadude dabbugol gandal dan dabbugol gandal no mari naforeji dudude qala on sayzirwi jittu ko addim ya safwan as'aluka ko landagol ma anil masih bil khuffayn ko noni nyaawore neddo si wattike pade salligi ke ha hewtide har ko fermade ko noni nyaawore maskugol e hoore majje. قال صفوان يعني زر بن حبيش نعم كلاندي دادو كو ميدو اندي دوم لقد كنت في الجيش من مدجيانو اكونو الذين غونغو تبعثهم نليد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فامرنا نلادو يميرنا من نياندي ان نمسح من مسكه من مولا على الخفين دو بددن ديدي اذا نحن ستوي من شرط أدخلناهما من برني نودي على طهرين إدو لاب التمونغال طهر مائي هركون دي الله بنورا من وددون ثلاثة البلدتاتي إذا سافرنا ستوي من ستك ويوما وليلة إنيال الإجمة إذا أقمنا ستوي من نيبك كدولي أمين ولا نخلعهما بماكي وتمن بورتو بددن في سالي غول إلا من جنابة سنا هركو جنابة هبي من طيب من برطو من لوتو جنابه هذا طلب العلم. وفي الصحيحين عن حميد بن عبد الرحمن قال سمعت معاوية رضي الله عنه خطيبا يقول سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم والله يعطي ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. أريك استلو ديدان حميد بن عبد الرحمن قال وي سمعت منني معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه خطيبا بوضع خطبة كدو منبر يقول بماك سمعت النبي منني النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول بماك من يريد الله كلا فالله أنفاني به من خير مؤجر يفقهه أفامنه في الدين دينا نلادون بماك وإنما فامي أنا من قاسم كمسن دوتو والله كو الله يؤتي أكتا سندنا ببين ولن تزال سيرتا هذه الأمة ديدو مفت قائمة هدني به تبتي دين مجي على أمر الله دو في يمر الله
la yadurruhum hara lorrataɓe man khalafahum on lundiɗoɓe hatta yattiya amrullahi ha fiyake allahu on ara yamirore makko nden ara serata e ɗeɗo mofte isaba mutamassika biddin dina mulata ha dargal daro hino ɗo hadise on ko honnu nelaɗon ɓe makani innama ana qasim wallahu yu'ti hada huwa halu kullu mudarrisin wa muallim narifu hada المدرس والمعلم والداعي إلى الله قاسم بين عباده ما يقول والله تعالى يؤتي ويوفق من عباده من أراد به الخير يواجه دو ها سودو هوا معلم يجلس ويقرأ آية يفسرها ويقرأ حديثا يفسره باودون وجنگ آية وفرتا o janga hadise o firta huwa qasimun o senday woni kono nakan ko jonnata yimɓe ɓen allahu taala huwa alladi yu'ti ko ɗum si yalteta ɗon woɓɓeyna maga qala anifan ayna kunta anta kuntu fi dakhil falimada anta lam ta'khudhu haddaka hanno hendoɗa geɓal ma ngal ɗon ɗon mi famali ko ɓe woli ɗon ko li anna al muallima wal mudarrisa qasimun alladi yu'ti nnasa allahu azza wa jalla jannowo noddowo waajotoɗo ko o sendowo kono na o jonnowo o senday sendugol ngol ɓura jooɗagol fof naniɗa ko wonɗa wowlude kon kono ɗen andi na nannuɓe ɓen fof immodoto e faamu goto e ko wowla kon yaha kaɓe fota e faamugol e andugol ko wowla kon woɓɓe immoto yaltida e sifrul yaday hara fus faamali woɓɓe immo tawa faami fayda ɓuri hay wowlowo on ko waɗi fa rubba muballahin aw amin sami'in no wawi ɗa wawi jooɗade to darris tullaban janga ha gayna heɓo e ɓen talibaɓe faamuɓo e ko wowluɗa kon ɓuri ko faamuɗa kon la'allahu yunabbihuka ala nukta anta kunta ghafilan anha ara ko an janni no waɗa ka waɗata no waɗa لأن الله عز وجل هو الذي يعطي والرسول قاسم نلا دون كامبه be senday ko jonnata ko sendamo be ko hande mun kon ko Allah tabaraka wa taala den to Allah tabaraka wa taala an yaj'ala lana haddan wafiran min al-ilm an-nafi den to mo yo wadan en gebal timmungal e ngal do gandal nafaygal den to mo yo dandu en dalugol en gandal islam gandal qur'an e sunna ثامنا وأخيرا في باب آداب الحج والعمرة ونكثرة الصلاة في المسجد الحرام قيمة الصلاة في هذا المسجد لا يقاسى بغيره نفور درجة جولغل إن جولر بكماركم على كدوم بيسته روى الإمام أحمد بسند صحيح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه هنتو هبتارو كدونو يتانئتو حق سودها هيوتي يتقاس ويتكاسل ويتثاقل عن الصلاة في هذا المسجد إن الرونكي عندهم تينو رونكي نجيندي هارونكي بجولا يدو الله أكبر فود يدور وحتى صفتين سيدا بايري يدور نو غنتنا ngolu do ka sindu wo pali Umar ibn al-Khattab li hadha kana lahu dirra la yazalu ma hadhihi dirra be jogino tuggor kum hawru kum wonay kum e der dolokke waddo ko hana wosi be tawi mo don ko kumbe faljitirta mo ilma ka hore ma ka beliru accu kum nani accu dum do nani da andi dum hi o yaada e kum don tew kana lahu dirra si neddo iwi e der ladde e de kollade e di kandi e di laddeji yehi hanati fil masjidin nabawi
ka juulata heɓa alfu sala a juulay ɗon fana windaneɗa fana wulure yaha ka masjidul haram juula ɗon windaneɗa mi'atu alf zuhur guluji temedere fana gooto ka juulirde nelaɗo ko wulure fana windanteɗa fana gooto ka juulirde makka ko guluji temedere fana windanteɗa yaha ɗo wiyami ɗo ronki hande ɗa andi sa iwtiɗo no gasa a tippittata ɗo handi tagge ko numarɗa ko amaɗa fokkiti kabaraji moɓe te si neɗɗo yehiɗo janngugol o wuuriɗo 4 sanawatin si o laɓɓinani joomi men dewal ngal goɗɗo no wawi mo calculande baraji ko juuli e nder makka e madina na wawata wonde nelaɗo ɓe maki alayhi salatu wassalam salatun julɗe juulande fi masjidi hada ka juulirde an ɗo nde mi darni nden afdalu ɓuri moƴƴude min alfi salatin e dima julde wulure juulande fima siwahu ko wana ɗo si goɗɗo juuli madina fana a juuli fana ɗo o windante ton fana wulure windaneɗa 10 ɗo alansara kadi men no futuro wano non geeƴe wano non subaka wano non si o fukkali ɗo haray mo naɓorde ko yoni so bonnade ɓe maaki illa al masjid al